Komulikito diponi asanya sorobo turunturu nukwegena buna chiamate chio nchichi konyora obwene bwa bana babo. Ko bwatikana nekoro kia bana babere b'emyaka 5 n'omugokegerwa gutibwonkwa na kongentwa nikubona barai obagendete gwesoke na gukikire kolekyo oyo bwangwega no musikepi rutikirera oyo kuligekero kyo bujumbe bunge yabunchali igagikire kolekyo asaruro kubolia gotia sabo bisabo burende kubwatirana na batenene bebinyoro bunenchere yamoyo kubeka oburende weisaini gotia saba na inchi Samari tankuru kumheshimiwa Purity Mura Kirera kurubonchari constituency asa mangana yogoichana abetari Bomorenda asa abana babere abakebe emyaka 65 babete bagutibongo na goitwa na mangana yomoichano sana asa abana baito tubwenerete ko protect abana baito tubwenerete ko bagata okonyora bagosoka bachi bakorerwe egento kyo kinyama unakiria abana bali bakorere tusunika no moichano monene na mabera sana uko irari bageri gotebi the security priorities you take action as quick as possible totegete kumanya bali bakorete amanganayu babwatiru negetambukiru kiairu echanire sana because ninche nimbwata abana bake nimbwata abana abanyaruka naendekera abana baita abanyaruka bagokorerwe ibintu bunebyo are we safe nyumba 10 are we safe aba chief abatureti are our kids safe asegongo sabagaki we be toba maiso Toso Kisii, we protect our children, we protect our boys, we protect our young girls. They deserve to live. Nkwirari bageri kwa familia abana bari pole no tore nainu na we are going to ensure as leaders abali bakoleta amanganayu have been brought to books.